unboxing headset yuk. Nah, aku beli yang warna hijau. Sabar guys, kita buka guys. Ini guys headsetnya. Ini yang ini Gemo. Aku juga, adekku juga punya sih, tapi adekku warna biru, aku warna hijau. Ini coba aku pakai bando. Ini enak guys, masalahnya belum dicolok. Bentar, ini ya motifnya tikus. Motifnya tikus, kelihatan nggak motifnya tikus? Nah, kita copot dulu ini bando. Mana aku belum suri, jadi mau banget aja. Enak guys, copot dulu. Panjang banget, panjang sih, enggak ya? Karena kalau bosan ya gini aja. Bisa saja. Oke, dadah. Udah sih, itu doang guys. Jadi, dadah, makasih udah nonton. Lanjut part 2, kita nyalain pakai musik. Bye bye, lanjut part 2.